Слыхал же ты? Я шахал? Не вот. А? Андай основание. А? Сумбед. Не турал. Болған жоқ па? Домашний арест деген жоқ па кеше? Барыс па бармайсыз па? Домашний арест саған берген жоқ па еді? Қалай берген жоқ? Постановлениені кеше адвокатқа берген жоқ па қолына? Барасыз ба бармайсыз ба? Жоқ, не мақсатта шақырып отыр, мен соны түсінбей тұрмын. Барасыз ба? Келгіңіз айтады ғой. Жоқ, керек болса өзі келсін. Бармаймын. Бармаймын. Ана оперуполномоченный Қойлыбаев Сәкен. Тоже оперативник. Ешқандай повестка жоқ қолдарында, білмеймін. Якобы следователь шақырып отыр. 855 НЕА 4-й регион. Саньонг.